Bueno, pues hoy les enseñaré a cómo hacer una buena bebida de limón. Y nos ocuparemos 6 ingredientes que van a ser como por ejemplo, para un vaso chiquito ocupas 4 limones. Pero para un vaso grande ocupas 8 limones. Ok. El segundo ingrediente va a ser un poquito de salsa guacamaya, un poquito de tajín y agua. Pero también puede ser como que más ingredientes, pero primero vamos a comenzar con esto, ok. Ocuparemos también un cuchillo y un exprimidor. Ok, vamos a comenzar. Primero vamos a partir un limón. Ahorita a ver, tengo que conectar, casi me cae. Qué puto. Después vamos a cortar otro limón. ¡Ay! ¡Mi bola! Ok, aquí está. Un poco. Un pedo déjame también. Voy a cortar tu. Ay, tu cubre boca. Vamos a partir todo este. Ya, como que me salió como que un poquito largo. Como que me salió largo. Ya que tengamos los limones, importante, van a agarrar un limón y se lo van a untar al gas. ¿Entienden? Pues vamos a sacar esto y vamos a echar un poquito de tajín a la mesa. Porque me la voy a traer un vaso. Poquito tajín. Entonces vamos a pasar un poquito. Ok, esto lo vamos a ver. Okay. Después de eso. ¡Ay, pu! Les vamos a poner un poquito de agua. Después de eso, vamos a poner 2 limones. Después va a ser 3 transiciones picas. Y una. Ya que hayamos exprimido todos los limones, ahí vamos a hacer un poquito de agua. Vamos a hacer un poquito aquí. Y un poquito de tajín. De la que metí. Y recipiente junto de los mejores bebidas. Un pedazo. Espero que les haya gustado. Y
Hasta la próxima, mis cocineros.